Hello dear jirpo jirpi atum, pini abangke sabun kabonda si nangpaklang ponpo de, neem sabun, lemon sabun, lapen milk and honey. Laso sabun si nangpaklang ponpo kosonsi kabonda ma. Si let's go. Labangke soap base pulo jirpo jirpi atum. Sabun kabonda ba soap base ni, labangke kamonai tanglo jo, lake neem sabun lo, la clear ke. Labang jo. Lake neem sabun lo. Anparke labangke lemon sabun lo. Lake lemon pensi di, nemu ahu pensi kabonda lo. Anparke labang soap base ahom lo he, la Flipkart along ta order me 200 bak si puji. Labang soap base lo, la akelok ke. Anpar labang soap mol lo, sabun kebi adim labangke jo. Sabun bipo, anpar pakrengpo, dak pensi sabun chebondaipo lake. Jirpo jirpi hala akelok. Non abangke sabun bonda nang, jirpo jirpi atum, lemon sabun le bonda nang, la soap base abang kechengko ke hedi la kerahi along pen lang paso nangpo, kerahi athak surya sitame bi nangpo, surya athak abang la soap base abang jok nangpo, parklok nangpo, mo liquid an chemanpo lake. La soap base abang liquid chemanlo pote hala nemu ahu hedi, nemu akemen neng anta akemen abangke a-color mechetpo pi ya he. Nemu akemen ahu abang sor nangpo, laso alang abang dak soap base pen parklok rapet nangpo, anpar abangke mo solo pulote, arkloklo pulote rungkok nangpo, anpar abangke vitamin E jok nangpo, vitamin E jokdet pen soap mol along chor nangpo, anpar mo krenglo pulote sabun chemanpo lake jirpo jirpi atum. Lemon sabun lo anparke. Labang lo jo. Jirpo jirpi atum lake vitamin E lo. Skin kapame aphan hedi. La henlo vitamin E ke. Laso apothek jok nangpo. Anpar abang lapu rot nangpo, alang chorvor nangpo, la isi tame. Isi tablet. Non abangke vitamin E jokpo, anparke laso a-soap base pen, laso alemu alang kachingvui tang, karklok tang abang la soap mol along jokpo. Anparke sabun, amethang mo krenglo te sabun chebondapo lake. Labangke sabun kreng-et jat-et pen lo jo, jirpo jirpi atum. Lason thakthak lo hala milk and honey sabun kabonda ta, lapen neem ta, neem abang neem arvo si sor nangpo, lason lo. Labangke sabun kabonda ahut exam nangke-en, satlang nangke-en alamarjan jo jirpo jirpi atum. Non abangke karju kethak ajai mek an lo jirpo jirpi atum, lasi kopi pine nangkarjuji lapen karjupo, langdun lonang. এতিয়া মই শিকিছোঁ নিম চাবোন আৰু lemon, milk and honey. আচ্ছা। শিকিছোঁ এইবোৰ। আচ্ছা, নিম চাবোন যি বনাইছিলা যে, কি কি ইনগ্ৰিডিয়েণ্টছ ব্যৱহাৰ কৰিছিলা? এতিয়া নিম পাত লাগিব প্ৰথম। আচ্ছা, আচ্ছা। নিম পাত লাগিব আৰু লগতে চ'প বেছটো লাগিব। আচ্ছা। আৰু চ'প মলো লাগিব আৰু আচ্ছা। ভিটামিন ই লাগিব। ভিটামিন ই কেপচুলটো লাগিব। এইবিলাক সামগ্ৰী লাগিব। আচ্ছা, নিম চাবোনটো। আৰু আপোনাৰ লেমন চাবোনটো? লেমন চাবোনটো প্ৰথমটো চাবলৈ গ'লে নেমু বাকলিটো চেপি পেলাই এইটো ৰসটো, সেইটো লাগিব। তাৰ লগতে এইবোৰতো লাগিবই, চ'প বেছ লাগিব আৰু চ'প মল লাগিব আৰু ভিটামিন ইও লাগিব। আচ্ছা, চাবোন বনোৱাৰ মেইন ইনগ্ৰিডিয়েণ্টছ কি আছে? মেইন ইনগ্ৰিডিয়েণ্ট মানে কোনটো বস্তু নহ'লে চাবোন নহয়? এতিয়া চ'প বেছটো লাগিবই। আচ্ছা। আৰু আকৃতি থাকিবৰ কাৰণে এইটো চ'প মলো লাগিব। আচ্ছা। আৰু ভিটামিন ইটো স্কিনৰ কাৰণে ভাল, সেইবোৰ লাগিব। আচ্ছা। এইবোৰ লাগিব। আচ্ছা, আপুনি যেতিয়া ট্ৰেইনিং লৈছিলে, ট্ৰেইনিং লোৱাৰ পিছত কি কৰিব বুলি ভাবিছে? এতিয়া পাৰিলে এটা খুলিব লাগিব, চাবোন বনোৱা এটা এটা সৰুকে। মেনুফেকচাৰিং নিজে এটা কৰি পেলাই আপোনাৰ গাঁও এৰিয়াটো ডেভেলপমেণ্ট কাৰণে হয়, হয়। আপুনি কিবা এটা কৰিব বিচাৰি আছে। হয়। ঠিক আছে, আপুনি আগুৱাই যাওক। আমাৰ ফালৰ পৰা আপোনাৰ কংগ্ৰেচুলেশ্যন। ভাল লাগিলে, হা? Thank you. আচ্ছা, কি কি চাবোন বনোৱা শিকাইছে? কি কি চাবোন? নিম চাবোন, milk and honey, আচ্ছা। টাৰ্মেৰিক। বনাব পাৰিবা পুৰা? আৰু নিম চাবোন বনাওঁতে কি কি ইনগ্ৰিডিয়েণ্টছ ব্যৱহাৰ কৰিছিলে? নিম, চ'প। toothpaste. Soap. Soap মলটো। আৰু? সেইখিনিয়ে। আৰু এল'ভেৰাটো ইউজ কৰিছিলে? অ, কৰিছোঁ। আৰু ভিটামিন ইটো? কৰিছোঁ। এল'ভেৰাটো কিয় ইউজ কৰিছিলে? এল'ভেৰাটো ইউজ কৰিলে কি হয়? স্কিনটো হেল্দি ৰাখে। হেল্দি ৰাখে আৰু এইটো মইশ্চাৰাইজ ৰাখে, পিম্পলছো প্ৰিভেণ্ট কৰে। আৰু নিমটো? নিমো এইটোৱে কাম কৰে, পিম্পলছ প্ৰিভেণ্ট কৰে, মইশ্চাৰাইজ কৰে আৰু স্কিন ইনফেকশ্যনটো প্ৰিভেণ্ট কৰে। আচ্ছা, আচ্ছা। এতিয়াতো পূৰা পাৰিবা? পাৰিম। আৰু কেইজনমানক শিকাব পাৰিবা? অ, পাৰিম। আৰু এইটো? আচ্ছা। Sabun kabonda alam arjan anke la-ansi pajut-ik koklo. Lasi dome thakme kardom. Thank you and love you. Bye bye. Ning dok puta like, comment, subscribe pinoi jirpo jirpi atum.